El sermint du lundi perdu. Gaston, i d'meure dins eune petite maison d'cité d'Aulin. Malheureusemint, Gaston, i est veuf d'pus seule année et i vit tout seu. Enfin, pon vraimint tout seu. Ch'est avec Poupousse, el cat de s'femme, qu'i partache s'vie achteure. Poupousse, ch'n'est pon un nom fort original pour un cat. Mais ch'est Jeanne qui l'avot queusi et ch'étot s'cat à elle. Et d'pus qu'Jeanne i avot serré ses yeux, Poupousse, ch'étot l'seule compagnie d'Gaston. Même s'i d'meurot juste à côté de s'camarade Arthur. Arthur aussi i avot perdu s'femme, et les deux amis i s'veyottent de moins in moins, pasqu'Arthur i avot un problème de vue et i d'venot aveugle. Cha fait qu'i sortot beaucoup moins qu'avant. Dins l'village, in l'appelot Gachette Facile. Pasqu'Arthur i avot été cacheux dins s'jeune temps et i avot toudis eu eune carabine à s'maison. D'temps in temps, i sortot pour tirer après les mouchons dins s'gardin. Et comme i n'veyot pus fort clair, Gaston, i n'étot pus trop franc d'aller prinde l'air dins s'pelouse. Donc, Poupousse i étot d'venu l'meilleur ami de Gaston. Quand s'femme all' li avot parlé de s'invie d'acater un cat, Gaston i avot bin ri, pasque li étot coulonneux et ch'n'étot pon l'biête préférée des coulons, les cats. Mais s'femme all' avot insisté, pasque cha n's'rot pon n'importe queu cat. All' veulot un bleu russe. Ch'étot eune marque d'cat, sans eune taque, sans eune ligne, d'un gris bleu fell'mint biau. Un cat d'race. In pus, i n'sortot pon pour pon qu'i s'infouiche. Vu l'prix que s'femme all' avot donné pour s'cat, i valot mieux qu'i d'meure inserré. Ch'étot eune vraie biauté. Quand s'femme all' a r'tourné s'brouette, Gaston i n'a pon voulu s'in débarrasser et ch'étot d'venu s'confidint. I li parlot comme à un infant. L'diminche après l'Nouvel An, in veulant aller r'querre du carbon à l'ermisse, et v'là-ti pon qu'Poupousse i s'faufile inter les gambes d'Gaston et le v'là foutu l'camp. Gaston i a eu biau crier après Poupousse, li mette s'gamelle à l'porte. Pus d'Poupousse. Gaston i s'faisot de l'bile pour s'cat, pasqu'i n'étot pon habitué à d'aller insin, et qu'in pus, i avot neigé, et que l'température all' étot passée in d'sous d'zéro. Les jours i pass'tent, et toudis pon d'Poupousse. Ch'est insin qu'fortemint infoufié, Gaston i s'in va souper amon de s'camarade Arthur, pasqu'aujourd'hui, ch'est l'lundi perdu. Et d'pus qu'i s'connotent, ch'est l'tradition d'minger du lapin. Un cop chez l'un, un cop chez l'aute. Ah bin sûr, ch'étot pus gai quand is avottent incore leu femme. Mais Arthur i avot insisté pour que Gaston i vienche minger à s'maison. Qu'i soit, et v'là Gaston d'aller amon Arthur. In rintrant dins l'maison de s'n ami, i sint l'bonne odeur d'cuisine et, malgré tout, i sait bin qu'i va faire eune chair de roi pasqu'Arthur, ch'est l'roi du lapin. Mais que j'sus contint de t'vir, qu'i dit Arthur. Ah, t'vas vir, em camarade, t'vas t'in foute plein t'panche. Les deux amis s'installent à l'tabe et Arthur i met eune belle cuiche avec tout plein d'grosses prones et des rojins bin gorgés de l'sauce à l'bière. Tout in mingeant, Gaston i trouve que l'lapin i n'a pon tout à fait l'même goût que d'habitude. I li sonne que l'chaire, elle est bin pus terre, et i s'dit que s'camarade, i s'a cor surpassé pour préparer seule biête. Et v'là l'erpas fini. Eh ben, acoute, je n'ai jamais mingé du lapin dins m'vie, qu'i dit Gaston. Mais jamais, au grand jamais, je n'ai mingé du lapin comme cha. Un vrai délice. D'ù que ch'est qu't'as acaté t'lapin pou t'tine d'avoir ainsi terre ? Oh, te n'me croirais peut-être pas, hein, mais l'lapin que t'as mingé aujourd'hui, ch'est un lapin que j'ai tué mi-même, et ichi dins m'gardin. Te sais bin que je n'vos pus fort clair, et avant-hier, j'ai vu eune forme bouger, j'ai attrapé m'carabine et j'ai tiré. Ch'est vrai que je n'étos pas tout à fait sûr que ch'étot un lapin, mais in l'pochant, j'ai bin sintu qu'si, oh, que ch'in étot un. Oh, bin sûr qu'à m'n idée que ses orelles étottent un p'tit cop pus p'tites que dins mes souvenirs, mais ch'est peut-être bin eune nouvelle race ed lapin spécial sauvache. Te sais, achteure, avec tous les ingrais qu'in met dins les camps. Par contre, ce qui m'sonne drôle, ch'est qu'à côté du lapin, j'ai r'trouvé un p'tit collier. Ravise, ch'est drôle, hein, un lapin avec un collier. Gaston, i pâlit in veyant l'collier de s'cas dins l'main de s'camarade. Eh ben mon Dieu, eh ben mon Dieu, mais vint de djousse d'un auchin, et n'me dis pas que t'as tué m'cat et que par-dessus l'marché, ben te m'l'as fait minger. Épouvanté, estomaqué, catastrophé, avec un riche paquet d'sus s'estomac, Gaston, i prind l'poudre d'escampette et i rinte bin vite à s'maison, in maudichant Gâchette facile pour l'restant d'ses jours. In arrivant à l'porte de s'maison, que n'fut pas l'surprise ed Gaston d'vir Poupousse assis d'sus l'pas del porte, sain et sauf. Eh m'cat, eh m'cat, qu'i criot Gaston, in brachant, pochant Poupousse qui miaulot autant qu'i peuvot. Eh ben, ti t'm'as fait un riche peté. Et t'n'as pus d'collier. Mais pour mi t'as gratté et t'l'as perdu dins l'gardin Arthur. Eh ben, que j'sus bin contint de t'vir bin vivant. Et ch'est d'pus ch'jour-là que Gaston i a fait l'sermint juré, craché d'sus l'tiête de s'cat, et que même l'lundi parjuré, jamais pus d'lapin in n'li arot fait minger.